ញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់កាលពីសពលោកយាយក៏ញាតិញោមចាំដែរថាកាលនោះគឺដឹកគុណភក្តីនិមន្តមកប្រទានព្រះធម៌ដែរឥឡូវនេះដល់តែលោកតាគាត់ខូចក៏ដឹកគុណភក្តីនិមន្តមកប្រទានព្រះធម៌ទេសនាចៃជូនញាតិញោមដែរនេះសុទ្ធតែដោយសារបុត្រធីតាប្រុសស្រីទាំងអស់អាត្មាយល់ថាសត្វតិជានិស័យដែលយើងអាចបានជួបគ្នាប៉ុន្តែជួបគ្នានេះញាតិញោមអ្នកខាងតាពាំងលៀនអ្នកខាងជាបកតកៅនេះមិនទំស្គាល់
tâm chụp đi con phẹ cái đây ấy là nhật nhầm nà công sọ tại lô ắt sọ thọ tòa tại dương đôi ngày nâng chấm cư nỉ môn của song mau cư cô đau sầm khăn nhật nhôm bàn kết chỉ trụ dọc nào chỉ rốt này và thọ tá và song lô và tiền ấy mình tha tại tham á thế và ông xem đây rồi dạ cao sam sập nỉ tí rư mập hay pram nỉ tí nhật nhôm qua bay kết chỉ trụ dọc nào chỉ rốt nâng ỏi bàn và thọ rồi dạ cao clay để nhật nhôm bàn sạch đạp nâng trời bàn vô đăng khlạc rù ní chỉ trọp đọc và xa ní chỉ trọp bọc và xa rồi bọc dương nhật nhầm nhật nhầm xoay rộp trọp đọt tây cầu khluôn miền miền prạc bệnh cao con và tu sâu rồi can bay sai chẳng ca cô có bay đồng rây xe ngon tiếp tẹp vì la bay buôn đọc cho anh ní rồi bọc ông tiền ní cư chỉ trọp đọc và xa xâm rạp nhật nhầm hai xâm rạp bạch cho bọn ní tái trọp đọc và xa xâm rạp dương cục khí nư ả nà cụt tử chiếc trọp đọc và xa xâm rạp dương cục khí nư bà rạc lô khang mốc mình mến chỉ trọp tặng ọc nâng thề trọp đọc và xa rồi bọc nhiệt nhôm cứ đôi ngày nâng chân nhiệt nhôm nít kiệt nhôm xoay dọc trọp đọc và xa bố cứ cả xa đạp nư bà thò nít chỉ trọp đọc và xa bố bà thò nít ạch chê ri hút ព្រះធរនេះអត់ចេះចាស់ជរាព្រះធរនេះអត់ចេះស្លាប់ដូចញាតញោមស្វែងរកនៅសេចក្តីល្អដូចគ្នាសេចក្តីល្អនេះក៏អត់ចេះចាស់សេចក្តីល្អនេះក៏អត់ដែលចេះស្លាប់សេចក្តីល្អនេះក៏អត់ដែលចេះបែកបាក់ព្រាត់ប្រាសនារីឆ្ងាយពីខ្លួនយើងអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងកំពុងតែស្វែងយកទ្រព្យដល់ព្រះសារដូចប្រកាសណាគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គអាត្មានិមន្តមកដល់ព្រាមស្មានព្រះគ្រូចាតិកាវត្តណាញាតញោម ព្រោះថងយាមមកអង្គមួយមកអង្គមួយកលេសទៅស្មានព្រះគ្រូចាតិកាជាពិសេសព្រះអង្គកដាលលន់មកសាច់ទៅលុកទៅលន់ណោបែបមេគុណមិនមកពីណាខំប្រឹងឲ្យញឹមដាក់ព្រះអង្គបើតាមពិតលោកតឹមតនិមន្តពោះថ្ងៃនឹងសោះសិតតែអ្នកពោះមុខភ្លើងហ្នឹងជាទ្រពដល់ប្រសើរបស់លោកញាតញោមដោយព្រះអង្គលោកយល់ឃើញថាទ្រពដល់តៃក្នុងលោកនេះអត់មានទ្រពណាប្រសើរជាងឧត្តមភេទនេះទេញាតញោម ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាញាតញោមមើព្រះអង្គចេញចាក់បុតចេញចាក់រិហុលចេញចាក់អក្យមហេសីពំពីដែលជាទីស្រឡាញ់របស់ព្រះអង្គចេញចាក់អំពីព្រះនគរលះបងនៅរាជសម្បត្តិព្រះអង្គដឹងថានៅតែមួយសព្ទាទៀតតថាគតយើងនឹងខ្លាយទៅជាស្ដេចចក្រពត្តិស្ដេចចក្រនឹងមានន័យថាស្ដេចដែលធំជាងគេទាំងអស់ក្នុងទ្វីបក្នុងដែនដីនឹងគ្មានអ្នកណាធំជាងព្រះអង្គឯងព្រះអង្គដឹងថានៅតែ 7 ចាក់ចោលពំពីដែលជាអក្យមហេសីរបស់ព្រះអង្គចាក់ចោលរាហុលដែលជាបុត្រព្រះអង្គប្រសូតក្នុងថ្ងៃនោះចាក់ចោលនាមើនកាប់ប្តីមន្ត្រីរាជការចាក់ចោលបិតារបស់ព្រះអង្គចាក់ចោលស្រីស្នំខ្ញុំបំរើស្រីក្រាន់តែស្រីស្នំក្នុងវាំងណាញាតិញោមសម្រាប់រួមកំដរព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអង្គការដែលព្រះអង្គនៅជាព្រះរាជានៅក្រុងរាជនៅឡើយកាលពីព្រះអង្គនៅក្រុងរាជព្រះអង្គមានស្រីស្នំអ្នករួមអ្នកជ្រៀងអ្នករបាំ នឹងមកមើលប្រមួយពាន់អ្នកគ្រាន់តែស្រីស្នំណាញាតញោមហើយម្នាក់ធ្វើប្រាសាទឲ្យមួយម្នាក់ធ្វើប្រាសាទឲ្យមួយហើយស្រីស្នំទាំងអស់ហ្នឹងມັນមុខអាក្រក់អាក្រក់មើលទៅស្អាតស្អាតណាញាតញោមភាសាក្មេងៗគេថាជួយជួយមិនហ្នឹងស្អាតស្អាតជួយជួយហ្នឹងណាយាយសិតតែស្អាតស្អាតទាំងអស់ប៉ុនព្រះលោកអត់មានជាប់ជាពាក់ទេញាតញោមកូនក៏ព្រះអង្គមិនជាប់ជាពាក់មហេសីក៏ព្រះអង្គមិនជាប់ជាពាក់ស្រីស្នំក៏ព្រះអង្គមិនជាប់
cứ miên tại pô thì nhiên pô cứ ca trắc đăng đăng hơi chỉ trọc đọc và xa bà ông nâu tại cron ri bà ông nâu tại sở bài ca ai ri ri bình chất đằng xây xa năm đô đằng trây đằng ông ní bà ông ạc ai cho rốt xoay cho rốt trọc đọc và xa nâng bàn thế chân nhật nhau ngày nâng cập bông được thua đôi kia chân nhật nhau mà cập bông tại xoay cho rốt trọc đọc và xa văn tế ở thơ ma thì nhiên nhau cột bò để sát mình chăm bạch ỏi lê ở đông xoa mấy mình chăm bạch ỏi lê côn mình chăm bạch ỏi lê ở đông phê ở đây cho tộc nông prey sang nô bu chỉ ba bị chết đôi pe sa ma sam pote từ mũi tới nó dây nó tỏi du đó men men nhom ỏi le chân từ bu đôi pe nó le về một ban hay đôi của cả na con cha cột của ông ngặt mai vô thà ní chỉ trọt đọc và xa đây của ông miên nơi sa ma tật thệ cử cao vô khơi trâu thà mà nơi nông lô cả son để viền đi tôi chỉ dương miên thôn tin trọt sa mặt vô sạ tận tu này tí thông thân na co mình ai kích hoặc rốt ở rút ông phi sẽ gây tốc đôi ngày nâng thời bàn
mình ai xoay rộng trọp đọc ở xa ở bàn bác bờ ban châu sang phân hút bu chỉ bác bà chết khăn ông bà xa xa tuộc bây chỉ bu ní miên để dạng ca lọc lây trăm mùi sạch vào đá có bỏ ông ban xoay dùl hiếp chi ở đông một hệt tớ ở đông một hệt nó miên tầm lây dạng nà hay ca bu rộng bác bỏ ông ní cứ xâm rạp tầm nang ở nhiên dông bác xoay tầng ông mơ khơi chạy xa đây thà miên tầm hệt nè bu được chân này tớ ai sọc ngọc xoay rộng sẽ cái đây sọc ngọc bàn ngọc dạng mạch ngọc tầng lâu vi cha hơi ngọc tầng lâu chật ngọc lâu cai mình chọc chỉ vẽ rương của quân rương côn rương cô có bay đầm rây say mon tiếp tiếp say chúng ta chỉ ba đầm nằm ngọc lâu vi cha cứ bỏng lên chép bồ biệt phù pho bao cạn nhô nhông chê phải chào tiệt chuyện ní tiệt ai ngọc lâu chật bỏng lên miền cất khoai khoa rương chỉ nay rương chuyện ní rương chia bạc nẹ nà thì đây bánh tay bờ mình ban một bu đôi bỏng lâu chia của họ đôi nhiệt nhông na nhiệt nhông ở miền ban thì cái đây sọc ngọc tê à sợ bài đó sợ bài tam bài nhiệt nhông chia cái đây với sợ bài nâng say ra đồ đần tây chìm riêng sợ bài cả cái gì gì đấy tay sẽ cái đây sọc tầng ở đây bia lục ở sợ sao thế xoay như đâu sẽ cái đây sọc ngọc môi bất cửa đom một hệt ca mở dương mình ban bút cửa dương ban hạt bột lột đom ở rung chết mở dương mình ban là ở tớ sẽ cái đây sọc nâng sẽ cái đây chìm ra ai cần cần min tay mở dương sợ bài nâng đồ đần tây sợ bài nâng ca phật si say nhi ôn bon sọc ngay mà nuôi dương hai đây ban chỉ chập sập nhẹ nhàng miền tân thời dương hai đấy ban chìm đôi chặt chặt vì đơn à lâu tài dụ sam chiêng say chiêng nâng thâu nhá mùi mùi mà uốn kia ao chạy chuột kia pel bon tiền mà đong đong miền say uốn kéo bị chư nâng nó bao nhiêu mùi máu kịp phép á ban chuột chung kia mon này mình điên ôi nhóm nó chư chạy chư cho phép nâng ta nông sọc đó lo chọc cái nâng ta bị chọc ôi chọc dây nó mùi máu uốn tiền á mình điên anh chọc cho các nhóm mới có ba chục công trăng à lẽ lui á à mình nuôi cái máu mùi tiền cái uốn tăng mình điên anh còn là chư cho các chư có ba chục công nhóm có pèp phổ biến nó ngày nhâm nghĩ giờ nhâm nghĩ tập pèp cho bọn ngày muốn cái lo e câu lấy cát xong lấy cát cái thản lui chọc kia á thấy nhau uốn kia ta vừa chư nè lâu nó ta sai sắp sam sắp nó chư chừng ngư ở bên luôn mà hai tay nhiệt nhom bàn mình hư dương ở lâu rồi bàn du đôi sợi mây chặt chặt bồ ran mau bị tạ tạ phiệt chạ sợi dây nông sừng cung dương mình nông sập ngay khi chơi chơi đâu chưa mình nông ở lâu khi chơi đấy nhiệt nhom khi chơi đấy dương bị món trăm tay chỉ cây trăm tay bằng om trăm tay cương trâu sầm ráp hộp chọc đâm sờ dương mình tay chơi từ tinh nhà na thôi mình tay chơi từ sông nhà na thôi miền nó cột tre thằng ông hay là tham ai vô là khơi mình nông dương khi chơi men nhiệt nhom mà trăm tay chỉ cây bằng om chi ấy nhiệt nhom bảy trăm tập đâm thương ron ấy vắt đặt châu là bài phiên tật lâm láng mà ta khi chơi rồi tật lục tật một lư nó đấy mềm mềm nhộng phần chân là món nó chạm từ sông kia chạm từ tinh nhà tinh sa và lâu nó tinh tinh chỉ cây do mà han luôn ai tiết chạm tinh nhà chỉ cây cái han hơi dẹp tiền hay ai chỉ cây cái han hơi dẹp hướng cái bọc hơi dẹp nó cái đạn sật nắm mà nhiệt nhộng mềm dương thưa nó đấy đòi tay côn không ai bao dương đấy bắt do mau bị cáo nó sật tật nằm dương sọp ngay mình tinh vật hộ là mình tinh sầm rạp bồng con sau cặp hiệp dương tới tinh chủng ngư do mà đặt nòng luôn chưa nhận nhầm sập ngay miền lôi hơi từ tinh chủng ngư do mà đặt luôn á không ai dương chào đầm năm pha la nụ pha xem xem nhật luôn anh không đam lo ạch bào chiết kỳ mì phải chun cho tờ kê tăng ọc tăng phải sâu tăng phải ấy cực sọc bạc dàng đó là áo dương phải chun cho bị kê do mà hộp luôn dương vậy hay bị chú nào bao kê mau nó với mình là o ấy tam prong đàn mình là control ban là o ấy à mà mình thà nẹ căn cục cồn nâng kê mình cục cồn ban là o thế cái còn trong bị chia thà bị trôi bị bao kê mau kê mình là kịch ấy mình là bị chia chôn kê nè mà lo hai dương sập ngay tinh đây chữ ngư do mà đặt luôn nâng nhiệt nhom cục sập bài giang tăng bị cương cái phong tăng ấy mà lo hai ban chim mình nuôi lâu rồi ban dù ta sai sập sam sập hay kê sầm lấp tam bị thi sát bài nâng bình dương mình nhẹ ở lắc mùi mùi nhiệt nhom bà tham nâng bánh cây được miên cả lại năm là bỏ hốt cho đam lên từ gỗ cốt và bởi dây dây nó sọc sai nó mình bỏ bạ thế nhiều mà tham ta ăn bỏ bạ sao hay vì ăn là vô lấy từ tiếng nó nhiều mà trăm từ dương châu đái hai á nè sai ăn thưa ấy sao hồi ta là đây dương nâu châu từ nê con là pro châu nâng crop cùi nâng đôi chè từ cùi đôi chè nâng còn là pro về châu tâu chạy đây từ pro về châu sau ta cứ việc đó ai là hai ăn bỏ bạ sao phần này dương crop nê châu này kết mình đòn bị ba nhà ha ở từ nê hồi con châu pro sai riêng châu bạ để nhà bắt ở nụ bệnh đất bệnh đất miền chừng này chết đang là mong uất á con trong miền ba là nụ bệnh đất rương ấy mà thưa ca trăm prạ khai mà rồi pi rồi ắt ơi con thưa ca non sọc thì phải chun con này thưa ca sọc kỳ ngay chẳng men men nhiều
Nè miên chùm nè đăng lùm ôm lùm ôm bà chùn tàu cao ơ hay tốc tàu dưỡng chắc chắc chỉ riêng nâu nông sọc. Nó là ai tì xa ca nghĩa dưỡng ạ đai bà cụt bà chê anh cái ba nè. Miên là màu bị cao nóng trôn mà dưỡng sao lại chắc chắn ta phơ ấy cao. Ui bà nè riêng chắc đăng bà nhìn vô lùm ôm bà chùn tàu kê ơ nó sao lại chắc chắc. Dưỡng tàu kết nhật nhóm bần tình chăng đôi dưỡng khọc bị thò anh tới chá ngài tới chá châu lưỡng thò dưỡng này vinh. Bần chong ọp rùm nhật nhóm ná, còn ở nhật nhóm nhẹ là lắc, nhẹ là lắc tha, công sở bái ca, ca ai rì rì, nâng plech âm phí sạc đây xa lạp. Mới dục mà nâu sọt ngay, à thma kết thập riêp hạc bày đôi chìa mà nâu kẹp. Sọt ngay đó, nhật nhóm. Chẳng nhật nhóm cả đôi, à thma cả đôi, mình tha ta thma mà tha thì nhật nhóm, thay tha tăng à thma năng thiết. Priêp hạc bày đôi chìa mà nâu kẹp, phần xa lạp sân á. Mai đây bàn lộ priêp thiệp thay chẳng. Còn cái bê đẹp liêng màu thật lẹp, bê đẹp kê tớp chua đầy hơi thầm mây thầm mây đặc nào hơi thầm mây thầm mây chỉ lên vì là ơn màu xa bài nâng chỉ lên á, mềm mềm nhộm. Xa bài nâng chỉ lên, plech nâng khơi nhạc bốc nâng có bài nâng nó dễ nhộm ạ. Plech nâng khơi nhạc bốc để nâu có bài nâng rong chăm chi một cái nâng chật một cái nâng cục bê kết tớ xa bài nâng chỉ lên để là ơn màu nó dễ nhộm ạ. Priệp thiệp nâng plâu thó, priệp thiệp thầm mà nâu dương sọp ngay rốt plech nâng xa lạp. Sợ bài plech sẽ gây sạp. Sợ bài đôi một kẹp sợ bài nâng chỉ lên chẳng nó mà nụ dương sạp ngay nó plech sẽ gây sạp. Chênh bị thơ ca hay tê tu được sạp rồi khuyên phát xí xe nhì ôn bóng sợ bài cả cái rì rì plech nâng sẽ gây sạp. Bông nâng xa màu nâng mạch chữ rì nhật nhau. Rông chăm tập bạc nơ dụng chỉ vật xong khá bò dương cục nế thì dương ọt kết đấy. Sợ bài cả cái rì rì hay ả xa nâng vì mình phải giao cháy nhật nhau mày. Ông ca cái khom prang bao ọp rung mà nụ tăng bị ca hộp bà rây tăng bị ca hộp xa nó bị bắt bó đo sọc phía bó dương. Mùm phlang sọc phía bó dương cái con là câu mê đặt tật bây giờ mà ôi dương hôn. Tinh chừng ngư do mà đặt luôn sọc ngay nhật nhông. Hay vùng quê nhó ấy mà đang rô bình đất nơi này tới sọc ngay nhật nhông. Rô bình đất vì ọt khơi. Nơi xa vùng quê nhó nhật nhông. Dương cục kia cổ rốt xả lãnh ai đầm lây. Và xa bệ tệ cổ phân bao dương tăng phì ngô vọt tăng phì phà sát. Bèo phì hìa phà sát và tì xây phà sát na na cả đôi thang cô vọt bèo phì hìa chọc. Đang sẵn công chiết nâng sẵn công an trại chiết kê cổ rốt kê ai đầm lây. Thay chiết rồi bao miên đầm lây. Do rụp ngô vọt do rụp phà sát bèo phì hìa do đạn nông đọc xá. Nên nhật nhóm này họp hộp xá thọp khơi chăng đấy. Mẹn mẹn nhóm. À thma tâm tâm nhạc nâu bê đà thma nì môn tâu phả răng ngày môn ấy hay chôn chiết bởi chi hôn hoa các bài nó ngủy xù nâu côi tọc chọc cái nế nó ngủy xù thà chóc nhóm mình vô xa vạp bà thọ bọc khám á đài cổ rốt oi đầm lây từ lưu bà sát cổ vọt cổ rốt oi đầm lây từ lưu bà sát bèo vì hiên đài xa hạ công chiết on ra chiết oi đầm lây cho hai đấy ban chỉ sọc nè ấy vô bà sát đài chi rập bọc miên đầm lây đài chỉ bạch đôn bọc nè ấy vô tạ nồng đọc ra cái phạc hay cái vọt chọc nông thông xàm ram khá tao có cái chuan cái sli cái bọc chọc nông phụ bọc chọc nông ni mình vô chất tục đại từ lưu bà nhà o tưởng ni hay kì dây chân dương chỉ khám ép nhẹ nó nhật nhóm nhẹ luôn sọc ngay chân nhật nhóm anh đang chọn dây bì rương dương tinh chỉ ngư đấy bà nạc mà bay châu tròn nâng tay cho dương tinh chỉ ngư dùng đạc luôn sọt ngay nâng ở xây cơ chỉ ngư đây tinh nằm chuộng nâng dùng mà đạc luôn coi chỉ ngư bần nẹ khá kỳ thai chết tiết nè thật xa bầm ban chuộng bà đây vì mình sẵn hà kỳ thai chân ạ hay chuộng bà đây nâng ong ca kỳ hàm ơi hàm vừa nẹ khá kỳ thai chết tiết ra để con chê thai chuộng bà đây nâng phải giao chớ nó nâng kỳ nà lưu sô pê kỳ thai nẹ chuộng bà đây miên phải giao chớ nó tì mũi phải giao chọt chạc tì bí phải giao mình sọt sâu tì bấy phải giao châu mình châu lùi trong tia kỳ thai chân ạ được xây nhà chuột bà đây nó hay còn từng dây mùi kê kì sạp vậy nhau nâng dây bữa mà dụ dương khay nó hay đây bà dụ khay à kì tha nó tì mùi kì tha ọt nghề cha kì tha cắt và thay cà cha à mấy ban hùa ban đo cha dụ chặt sập bẹt sập cầu buôn đôi lục tá tài dụ học chiêng nó khó khe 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 lau lẹt lau mắc ngò bà dụ hà sập toàn cha phong cây nhộp hay ban ấy sọ sấu bầm toàn ban là dụ chặt sập bẹt sập phong ban ấy sấu vì sập môn là sấu nó ngay nhiệt nhom ban là lâu sấu mà bạch cha mà dụ chặt sập bẹt sập cái tập phẩm bay từ đó thì sấu men men nhom không bay nhiều lâu nãy nhiệt nhom chưa đấy nhiệt nhom chưa đấy à lâu tầm bay từ đó thì sấu ơi hay sấu nó có ba cái à hàng trong nó có hom to à cô có đá nó so to à cô là càng không mau đâu sấu bay buôn po to cả miền này à anh đang cà phê sấu à màu bị trộn cho nó bị ngọt môn sọ sấu rồi ai chạm đỏ sọ sấu hay cà phê chào plan người ta thầm mà đá nẹt trộn vào đấy việc cao là bên cao hơn mà ngay coi được co mà dục tôi lứ chào này hiền trộn luôn nhom và anh ấy kể
tha tới kết tam kề tha đó bây giờ mình miên phải giao tới kết ở sập sập nhận nhầm ắt phải giao sao để dương trâu kết trâu bị cha là na bảo do lôi mà quan lôi mà mơn đang do mà tinh là quan ấy để miên phải giao sầm rạp luôn dương bằng ca ơn lôi ní ở miên sạc mà phía bởi lôi ní thưa ca với vì miên phải giao chiên để dương do tập bằng hồi chào chiên để dương hậu bay nôm chào lấy vì tinh vì do chủng ngư do mà đặt non luôn bảo dương chân trâu kết thay là xa trong mà dụ dần dụ miên là na ai ao dương sọc miên là na ai ao dương chầm rạp miên là na ai ao dương ai dụ dần dụ cao bằng phía luôn dương nghe nhận nhầm công mà đây phê chư ai tổ khủ kỳ sôi tất kỳ chặt tất kỳ thơ xe cho cái môn ôm am kia tha kỳ sọc kỳ phong ở dụ quế nha ở ban sẽ đây sọc sẽ đây chúng mến ta không biết là nào dương sọc vậy sẽ đây sọc nâng sẽ đây chúng ra ơn dân dụ ở dụ quế nâng khlây cất phí luôn dương nhận nhầm luôn dương dương nè ảnh xong luôn dương không biết cừu kia nà kỳ sau tất ở dây ở dụ quế ở dây ban sẽ đây sọc sẽ đây dưỡng mến ở dây chia chứ ngư ban đấy mà khủ kỳ chết ta sôi bà cái bà dây chân bà ta ta nâu khỏi nó thọ bà sôi tất đây rìm đăng bắn xua nhật nhôm đời chào xua tạc cừu để sau tất nhôm ở nhôm chặt cái tôi lấy trâu ở nhôm ban li ban miên ban ban hồ si công cao nó xua tạc cừu rồi tất ơi nó quạt trong miên trong nhật nhôm rồi tất ở nhôm nó khua đặt luôn quạt nẹt rồi trong trong miên ở trong mà sân chỉ quạt đăng tạc rồi tất ở dây tất tia ở dây tất chặt lấy ni thấu quạt mình hà mình mềm tạp nhật nhôm thế quạt chặt luôn này ngon ấy mềm mềm nhôm bắn dương người cất ở đâu nó này nhật nhôm cất viêm đâu à lâu nó bàn sạp chẳng ạ bàn sạp tới bàn vô lực là còn để chia cái tết đặt tương cao nằm lất sầm rát bằng hạt bằng hành lâu nhiệt nhom ở đây rồi lâu môi đặt trâu đã lọ cục ni trôn mà thoa dương ni vĩnh nhiệt nhom qua bay xoay cho rồi trót đập xa trót đập xa ni cứ cao chênh thì cao sạp đôi nhiệt nhom chẳng ạ bây giờ mà sam phật môn năng của ông riêng chênh từ sang của nô bu chỉ ba phải chết môn năng của ông ban trạch đăng nở nó trạch sam ma sam phô thì nhiệt và ông xoay cho rồi là một cái thoa phô của cao trạch đăng nó từ sắc xa xoay cho rồi chừng này phải chia lâu lột lâu thoa cục sập bẹp vàng đầm bay ca trắc đăng rồi bắp đẹp mà sam phật tái ca sắc xa đợt tây mình miên lâu na để ai cho lọt luôn rồi phật âm pi sẽ gây tốc nên tự ban cao âm pi mạnh chỉ miên và đệ và tì ạt thang khi cả mẹ tèo còn bay nó này nhiệt nhom sâu sọc ngay sama tật thệ sama sang kẹp bạ sama sang kẹp bao sama vi cha sama cầm ăn tao sama ai chi vô sama vi di mô sama sợ tệ sama thị nấng miên tật lâu năng tê đại chỉ ti trắc đăng phân tài môn năng tật đau lâu ăn năng bán môn tài vô lâu ăn năng bán vì cao chênh mau vì cao sạp nối ngày nằm chẳng ta là cao tranh pì ca sát tớp nhiệt nhom cột bò để sát pro say chẳng ó ai vô đăng ai đa tập lâu mũi đó là ó mi kia mũi đó là ó chúc tớ đọc sạch đây sóc nâng sạch đây chẳng ra ơn tự bản phải chạy nhiệt nhom phải rương phải thi bon sọp ngày ni đôi nhiệt nhom cột bò để sát khơi sát hay tùm liêm tùm lo phải thi bon sọp nhiệt nhom cột lo bàn sát nhấc nhoi hai để con vẹt đây mân trong phải chạy ơi nhấc to từ tiền tê rương sẵn đong sơ bơ pleang khởi nhiệt nhom bàn vô không phải thi cách này phải thi sọp nô miên lẹ khả năng sầm khăn giang mạch khá khởi nhiệt nhom chả ơn tại bàn vô ngày ni nâng trong phải chạy âm pi tùm liêm tùm lo mỗi cư tùm liêm tùm lo để ca thôi tùng pro không nong bon sọp đôi chỉ tùng cặp bơ tùng ấy ni ấy nhiệt nhom khá có bàn vô khá có bàn vô ta cái thưa tung cái bơ cái thưa sờ đông sờ bơ pleang ấy chẳng ta đầm nang ấy bởi cha cha khá quạt bàn vô tới tại không ai khá quạt bàn vô lại mèn mèn bóng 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 đừng một cái vô lấy tung cái bơ đến cái thưa tầm nang ấy quạt vô lại chẳng ngày nắng trong lơ pi tầm liêm tầm loạt này ca thưa tung đại nhiệt nhau mơ nó còn quạt rồi bị thi bon sáp nhiệt nhau thọp sáp sáp nhiệt cái chẳng nhảy nấy lơ pi tầm liêm tầm loạt rồi biếng rồi bọc khăm ai dương này cà thôi tùng nhiệt nhom khơi cái tròn tùng không quạt ở tập miền bon mà đo nó cái tròn tùng ở bình quạt nó miền tùng khổ phết miền là tùng khay tùng quen tùng thông tùng tôi tùng miền tây miền trường ngặt lắc miền tây miền trường chẳng không bị thi bon sọp nấy cái tròn do mặt đặt tăng mình tha thì bon sọp thế bon xem xem đó cái đặt tam lâu nâng tầng hai tròn chân tư miền tôi miền thông dần quan là tham lơ cái thông thông buồn này miền tùng cặp bớ này tùng cặp bớ đôi chân này đang chọn đặt nâng sọc nấy tùng cặp bơ nâng muối tùng tật cùi nâng muối tùng tật rò lọt nâng muối tùng tay cài mùi lợp tập bùa nâng sầm khăn do mà priệp thiệp tùng cặp bơ nâng cư ca phi sầm mây đám kỳ thư sầm rạp nẹ chọc sầm bơ chọc tật ấy nó nhờ nhóm tùng nâng sầm rạp chọc tật thòm đá về để dương chọc tật tới vì miền cặp bơ miền ấy không nâng nâng này tròn là tùng tật cua chẳng thòm đá tật sầm mất tật ấy dương chọc thôi tận áp lâu ngày tới vì miền tật lộc tật cua dây chân chỉ đám là tùng tay cái miền này thật không tật nó vì miền tay cái trẻ nó bẹp con nó ca thôi đầm nào ban bờ một bìa thiệp nòng này thó cứ bàn bờ pay tầng buôn pay tầng buôn rồi bóc đẹp thì khâu để châu sang phước buôn phải chết ba phải chết không phải sạch nè
Pay tiếng buôn giang mạch nhiệt nhom. Pay tiếng buôn đã bong bị khâu, mặn tha đã bong bị khâu. Tới nhiệt nhom quật bò thì sát của miền pay nâng đôi khnì. Tông cặp bơ, tông cặp bơ đây cái chòm con ông qua tạ nơi này nâng cư đầm nang ao. Cặp bơ nâng miền đây cặp bơ ra, cặp bè vỉ rơ nâng này gì? Cặp bè lột là nghi lao vỉ rơ. Nè đôi bong tâm buôn thay chăng nè? Kì thơ nâng thơ ở lột cất này gì? Ở lột cất ở lột bị cha na ta để con na để con công cặp bơ ra na để con bờ cặp bơ ra tàu không vẫn ăn cầm lui là nghi nha để con. Và lốt hiên lui là nghe chứ phụ bu hùng bần ngay dân phần heo á là cô nhiệt nhóm xạ tật sạp các bài mới ọt miền ấy bóng cụ kẹ nó nhiệt nhóm châu tật tất á chân tung cặp bơ nó cặp bơ ra cặp bè vỉ rơ nó ngá cặp bè lột vỉ rơ nó kì thơ đầm bay ở kết ôi thị trà nà bắn bơ mà priệt thiệp khăn ông lâu thó nè bàn đó lấy nhiệt nhóm mà mơ ai kì xa cũng ôi khóc cứ cặp bơ nó bàn đó nó ngay bà kì ọp rung bè bị khổ nhiệt nhóm cầm ôi lột lui chăn là nghe tông cặp bơ nó nhiệt nhóm cầm bay lột cầm ôi lột lui chăn là nghe đó tông tật rồi lột kê tầm nang ở ai nhiệt nhóm tông tật cùi tật cùi nó cứ tầm nang ở ca mà con chẳng phẳng đại tiệt tiên sát chong sát ở chuột sát ở chỗ nó còn lông chẳng buồn miền ca mô kẹ của vô kẹ bị chỗ tẹt tật thao kẹ phân tài ca mà con chẳng phẳng bàn đòi ru sầm lên khăn rộp thao thập kẹ dương cột kia sập ngay mình tha tay phải xong thế nhiệt nhóm cột kia có chọt chẳng đây chọt nửng ru lạnh nửng ru pin chất nửng ru để con kẹ cái đây ở xa lơ rưỡi men mau nhiệt nhóm thay ru thế nó sập phải toàn dương sờ lạnh dương thay cho ru tay dương công chọt chụp kẹ nửng ru nằng ngâu tật đó sẽ vu thay sát ban dân quấn tay bè lục hàm ta cầm áo dương chọp chụp bẹ chọp chụp bẹ năng giang mạch mà ngay coi kết ta bị hương hữu năng ánh nó bị sát chê hay cho mình niên trong khung nó đau từ hiên kia mấy cái xong mấy swell mấy ngày muốn khai muốn đôi chỉ hiên kia các bà cô cái đi hiên bóng cho mấy bàn hiên swell mấy kia ta slim sáng vậy anh kết ta slim kia đã bị hiên swell à hay cho sbay mình niên đang cao thì muốn đôi hiên khám áo cho lâu mấy xong mấy បរិស័ទចូលរួមសបផ្សាយប្រធរក្នុងថ្ងៃនេះរួមមានចៅត្រប់3000រៀលយាយហៃ3000រៀលភឹមតឹម2000រៀលហេលិន4500រៀលយាយណេង5000រៀលសម្បោបុលី3000រៀលកងស្រៀងយាយប៉យាយម៉ល់4000រៀលសៀងសេង3000រៀលធីពិសី10000រៀលចក់ឡៃ ครูเจียกุนเทีย2000เหรียญเปญออเซียน3000เหรียญมังสรอน2000เหรียญเฒ่าทาง3000เหรียญซาวลี3000เหรียญอีตุ้ย3000เหรียญพุทธบริษัทข้างเลอรุ่นนึ่งภูมิไพรบัสสังคมบัสรายสรอกองกอบรัยไทยตะไก่ประสันบาประกาศนาคุณมัจจะ โยมญาติประสัยทั้งอ๋อรงจำព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់នៅវេលាស្អែកជាបន្តទៀតសូមថ្លែងអំណរព្រះគុណនិងអរគុណចំពោះការតាមដានព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់នៅព្រះធម៌មគ្គវិសេសទេសនាដែលប្រទានដោយព្រះភិក្ខុផលៈធរោភុនធក្តីនៅពេលនេះសូមស្នេហត្រឹមប៉ុណ្ណេះសិនសូមពុទ្ធបរិស័ទរងចាំព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់នៅវេលាថ្ងៃស្អែកតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលប្រសិនបើពុទ្ធបរិស័ទចង់ចូលរួមឧបត្ថម្ភការផ្សាយព្រះធម៌នេះសូមទំនាក់
360 370 ឬ តាម រយៈ អាស័យ ដ្ឋាន កត់ លេខ 30 វត្ត បទុម វត្តី រាជ ធានី ភ្នំ ពេញ សូម អរ ព្រះ គុណ និង អរគុណ
សូមគោរពយាងនិមន្តព្រះករុណាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងពុទ្ធបរិស័ទសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងអស់ចូលរួមព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់នៅព្រះធម៌មគ្គវិសេសទេសនាដែលសម្ដែងដោយព្រះភិក្ខុផល្លៈថេរោផុនភក្តីគង់នៅវត្តបទុមវត្តដីកុដលេខ30រាជធានីភ្នំពេញដូចតទៅ ហើយចុះស្បែកមានាងនឹងកាលពីមុនរៀងខ្មៅចុះឡូវមិនសមអូគេទៅត្រាំលេទឹកដោះគោអញក៏ទៅត្រាំទឹកដោះគោគេដែរបើអានឹងជាប់ជាពាក់អញញាតញោមប៉ិនបើត្រឹមតែយើងមកថែងូទឹកដល់សាវូសម្អាតអីព្រះលោកអត់ហាមទេតែកុំឲ្យយើងជាប់ជាពាក់កុំឲ្យយើងស្រឡាញ់ពេញចិត្តទៅនឹងរូបនឹងនោះណាញាតញោមអញ្ចឹងការមកគុណទាំង 5 ហ្នឹងតែងទាញតែងឆ្វាក់សັດទាំងឡាយឲ្យធ្លាក់ចូលក្នុងអន្លង់គឺកន្លង់ទាំងឡាយ 4 យ៉ាង
miên chỉ riêng bờ miên chỉ riêng nâu tờ miên chia thị ở bờ miên chia thị nâu tờ miên mẹ ra nã cư sạc đây sạp bậy bạc bọt bạc riêng tờ vánh chỉ thom mà ta chân dương thấu kết thấu thế hí bì cha na công chọp chỉ bẹ nâng rù công oi lột bà song nâng ca na bà châu sang nô bù chỉ bạc bà chết hay nâng cứ ọp rung chết bọc luôn ở bàn lọ công chọp chỉ bẹ nâng niêng niêng nô nay dìm công oi khơi kê bì chê ta lọ chê lọ cho tớ à ọp rung thò nâng gọt bàn lọ sầm lên lúc bếp thiệp xâm lên ní bà tốt bay chỉ lưu mau xâm lên nâng bì rốt cái đây mân bì rốt cái đây à rút ní lọ cái đây mân lọ cái đây còn ta chia xâm lên còn ta chỉ rút mình men chỉ sát men chỉ bà côn men chỉ tuộc luôn men chỉ dương men chỉ kì phải à lục hai ham huông hai chẳng lúc này vậy hai đây bàn bè lục tham mình men chỉ dương nâng mình men chỉ kế đời xa ở tia ho ta lâu ní nhôm bàn mà cao nâu xa chỉ bọ phùng bè liền chẳng này nhận nhóm à lâu nhôm cao nâng bàn chua bà đông xa mấy chung một cỏ bạn chụp con một kho con một ngò bạn đập hot vì năng từ tiệt nhôm sạp vì năng tơ nhôm đang từ chụp đây một xây vì năng từ tiệt men chèo bao nhôm mà lâu ni tiệt đấy à lâu lâu chụp đây nhôm một kho con nhôm một ngò bạn đập sạp tơ đây một kho năng lâu tay chụp đây một kho bạn tay mình men chụp đây dương tiệt đấy dương từ cao bàn đây mua một xây vì năng tiệt ai bị môn này dương mà chụp đây một kho mình đang tập đây dương bị môn mà chụp đây một kho mình đang chụp đây một ấy con một ấy khởi nhận nhầm men bao dương đấy bao dương lâu về đã xa xa qua xa xa ở dạ bê khlây ní chìa rồi bỏ dường nào bê phát bê năng tớ lên chìa cà mà sật bỏ dường thế đây trong năng đẹp ra lột trong trạp và cà xâm đai anh ta cầm ao dương cực khí năng về huông hay cầm ao huông hay cầm ao kết tại chìa bỏ dường nó nay nhật nhầm trâu kết trâu trê rê bì cha na khom trăng sổng vây tọa slot ổn thốt khăn ông song kha thư bon ao tí là xa xa chìm ra người ta phiêu về nế đó là khí năng ao miên sạch đây sẵn đo sổng cổ rô viên khí năng khí ao miên sẵn ta này chất lõ chết sả lanh nhiết chết sả lanh mất chết sả lanh bon sả lanh bon sả lanh con sả lanh trâu sả lanh nẹt đỏ tây để nâu có bài khuôn dường pro sẽ cái đây là o ni ở chết sạp tê nhiệt nhom sạp ở miền chứ mốt rồi ở miền này rồi miền này tròn pê để dương rồi chết sần xong sẽ cái đây là o chết chay cho đồng lê ở nẹt đỏ tây rồi ở nẹt đỏ tây bàn sẽ cái sọc phong công huông hai nhà tham mơ ai đâm con phế nhà tham mơ tùm lọt bọc quát là o nhiệt nhom quát miền tròn tròn chia ra bàn tay quát bàn tay chết là xa tròn bọc quát túc dọc mọc ao cửa sau nơi sầm đạp luôn quát đây quát ở đây ao cửa sau tròn bọc quát đây quát dọc tròn để luôn quát miền dọc mọc chay đồng lê tam vật thoa chay đồng lê cho quát ai thưa tự ban chui chun cây cỏ ở ban sắc xa riêng sâu xoay cho độc chìm đẹp đăng vật to đòi ất cật lùi khởi nhận nhóm tam thì dạ hà rụp cỏ bọc quát chia ra không ai riêng chia ra quát chui mà chăn rọp mơ là lá nát còn hà rụp cỏ bọc quát ní quát vô tha miền tây sẽ đây là o này thế đại sập tưng nâu sol sẽ đây là o này nọ chuột không cả ao bể đôn nẹt để nâu rồi con tay sẽ đây là cọ đôi kia chẳng bởi dương thưa là cọ trai đôi chúng tôi là o chẳng sập tưng nọ chuột không cả ao bể đôn bọc kia đấy bằng xuôi nhiệt nhóm ta là o nâng cọ nhiệt nhóm giờ nè giờ là o rồi giờ cọ nhiệt nhóm giờ là o ai là o tiền tay chụp bắn đi phong à na cột thì chia tư có về là o đôi kia chẳng sẽ đây là o nâng thưa tới bàn phong mà bên tiền tay chụp bắn đi phong bàn phong là con ông à cột thì chia phong cầm huông hai cầm cầm măng nhở hột đờ à mọt luôn anh hộp nó nay vậy à bẩn thưa ấy mọt luôn anh hộp từ tiên nó cầm cầm nhanh đầm lăng pê không răng thưa bẩn ao tiên cầm huông hay à từng ao nâng mền bao dương để hay có cầm huông hay từ ruột nâng chỉ ruột bao dương à luôn nâng chỉ luôn bao dương mền bao dương này bao bao dương nhôm ai huông hay ban ai thà ban nó khoát ban á bao hụt nâng hụt bao nhôm này phải áp nè giáp nè anh cầm sờ văng nắp nè cầm mỏ vàng ta này đội mày khẳng mốc á cầm mỏ vàng ta bao bao dương cầm đạ vàng ta ai sợ năng đôi kia đây na bờ sợ bờ dương sợ anh cầm sâu na sợ ai sợ bay năng bờ sợ bay bờ dương sợ bay anh cầm chuối na sợ bay nấu oi tàn lộn sa tàm mắng
Hầu xa xa đôi bỏ ông khẳng bông ấy nó ở lông à lông chẳng á. Bạn có mơ lột xa. Thì mơ khơi lột xa nó phải giác. Mên mên nhông. Chẳng hai bạn phải ăn lột xâm đánh ta cầm ao dây huông hay nó là gì. Cầm ao dây miên ở ba tiên cứ bật căn môn thả nâng bỏ dương. Cầm bật căn dần. Cả na dương bật căn ta à trọp này trọp bỏ dương. À côn côn bỏ dương. À bây bây bỏ dương. À khluôn này có khluôn bỏ dương. Bỏ dương bật căn chẳng miên nơi mà chả tật thị. Hãy slap tất lẽ bài chạy chia bật cật. Nâng phải ăn lột xâm thì ăn sập ca xâm đánh chẳng. Chẳng trong tất cuối nhận nhóm tăng ngân á, bàn đo ca mà con tầm pram, miền rốt xâm lên, khăn rốt, hào thập bẹ, rụp, bọc, rụp, xây, rụp, chá, rụp, khám hên, để nhận nhóm mớ sọt thang ai công cho chụp bẹ, xâm lên, tốt bay chỉ lưu mau, phỉ rốt cả đôi mân, phỉ rốt cả đôi, khăn nâng tốt bay chỉ tạ mau, tam, khiên nẹ nâng cả ôp cả đôi mân, cả ôp cả đôi, công thư ai ả rong bao dương nâng bạc bia, công thư ai chất bao dương nâng cho chụp bẹ, tờ lưu xâm lên, tờ lưu khăn tầng ọt nâng, đà tích lộ tốt đăng rốt sạp cả đôi, bay cả đôi, còn là chỉ rong, chiền đà tê, mân chỉ sát, mân chỉ bộ côn mình chỉ tua khuôn mình chỉ dương mình chỉ kề à phao thập bẹ cà bạc phao trâu tôn cả đôi rừng cả đôi thì chẹ cả đôi vì con này chỉ tôn chỉ rừng chỉ đau chỉ chẹ mình chỉ dương mình chỉ kề mình chỉ sát chỉ bộ côn chỉ tua chỉ khuôn trong chỉ nói chứ để dương trâu kết kề thưa tôn nắng đầm nang ở lột lột nó non vọt nó ấy thì chà na kết sầm quê luôn ai sập thằng ấy chứ nè à đó là pê tôn tắc lột nắng đầm nang ấy nhận nhầm mà tắc lột nó cứ đầm nang ao sẽ đầy cào cào khăng nó nãy nhận nhầm à sẽ đây khăng cào sập ngay để dây dây cột kia chờ là khăng ta ta khăng dây dây khăng ta côn khăng mà đai khăng côn là tô sạ nó đầy cái đau ập say nó nãy nhận nhầm đầy cái hào tập lương ập say nó nè lương tô sạ nó ập say nhận nhầm bắn đau chưa ập lương để dương bật chạy ở cột điện chưa nhầm đau nó về dương khăng mà đón nè mà cái đau côn cái đau trâu cái đau nhiệt cái đau mật vong đau nó sau tất ập bạt đây nhận nhầm mà lương nhiệt đốt côn sau tất ở lốt chè mềm mềm nhầm bạn à cái đau cao chân bị cầm hăng luôn ai nó sau tất của man tơ của mình thì chẹt đấy mềm mềm nhiều tối ta đồng sai này chẹt năng lập cha đồng sai này chẹt năng thu sao bao từ vĩnh từ bàn sẽ gây sọc ngọc hay à tham ái chẹt thì ngọc nhiệt nhôm cột kia xoay nhọc sẽ gây sọc trong bàn sọc bàn non kia bậc cao ta sẽ gây tục nè do ta thọ non mày cao tục mà đặt luôn trong bàn sọc bàn này là xong ta thọ non mày cao tục mà đặt luôn mềm mềm nhiều trong bàn sọc bàn đầu khăng cầu mà ngay hay à căng năng khăng năng sùa tiệt à ta thò mà đá khăng điểm bài cao trên bị luôn môi sọc sọc quây sọc sọc mà này ai khăng cao đây tò cao trên bị thuê phe kí bị mà nô pi bay nẹt làng tàu chẳng pe để khăng mà nô mà này ở tiệt à ta bọc cô co khăng bọc cô khò pe để bọc cô co chắp đầu khăng cầu lăng đầu chêu đúng không khăn ông chết năng khăng à bọc cô khò năng men tên à bọc cô khò nó khi ở đằng ấy sọc sùa ta sẽ đây tốt năng người cao chìm bọc cô nẹt khăng rồi cao chìm bọc cô tàu kề khăng nhầm កើតចំពោះអ្នកខឹងខ្លួនឯងហ្នឹងណាបើក្តៅក្តៅតែខ្លួនឯងបើចំមកទឹកហីទឹកហីតែខ្លួនឯងហ្នឹងណាបើភ្នែកក្រហមក្រហមតែខ្លួនឯងបើមាត់វាវាតែខ្លួនឯងគេមិនវាជាមួយអីមែនមែនយើងឃើញវាຕົកតែខ្លួនយើងហ្អត់ហើយចឹងចេះតែសន្សំអាធរនាំឲ្យកើតទុកហ្នឹងតោសៈនេះវាមានកម្លាំងខ្លាំងក្រៃលែងបើទុកឲ្យវែងគ្មានអ្វីខ្លាំងដូចត្រូវកាត់ពីតិចត្រូវក្តៃពីតូចត្រូវអត់ឲ្យរួចពីតូចដែលខឹងអ្នកប្រាជ្ញបុរាណ
ហើយអ្នកប្រាជ្ញទាំងអស់អាស្រ័យខណ្ឌតៃគេទៅនិព្វានទៅឲ្យអីគឺដោយសារខណ្ឌតៃនឹងជាស្ពានចិត្តដើរត្រូវខំប្រឹងអត់សង្កត់ចឹងទងទឹកគួចហ្នឹងគឺបានដល់ក្រោតសេចក្តីក្រោតរបស់យើងខ្លីៗចុះណាញាតិញោមដល់ពេលទងត្រីកាចនឹងសត្វមានតំណាងរបស់គេញាតិញោមបានដល់ហើយគេធ្វើនឹងធ្វើឲ្យលោកក្នុងវត្តនឹងគិតចាណាត្រីកាចនឹងបានដល់ជ័យជ័យណាញាតិញោមជ័យជ័យក្មេងៗមិនចាស់ចាស់ហ៎ ដែលជ័យជ័យចូលទៅក្នុងវត្តបើមើលថាឲ្យចំឲ្យត្រូវអសសត្រីស្រ្តីចូលទៅក្នុងវត្តតាមពិតពាក្យស្រ្តីហ្នឹងមកពីពាក្យស្រីស្រីមកពីពាក្យថាសេរីគឺស្រ្តីហ្នឹងអ្នកមានសេរីសួស្តីចឹងហើយបានចំណៅក្នុងផ្ទះគេឲ្យមានស្រ្តីកាលណាអត់ស្រ្តីហ្នឹងឯងគឺអត់មានសេរីសួស្តីទេតើមានស្រ្តីហ្នឹងចឹងស្រ្តីហ្នឹងស្រ្តីមកពីពាក្យស្រីស្រីមកពីពាក្យសេរីមានន័យថាសេរីសួស្តីមកគល់ចឹង ពេលដែលស្ត្រីស្ត្រីចូលទៅក្នុងវត្តគេធ្វើដើម្បីអប់រំលោកក្មេងៗណោះកុំឲ្យកូនក្រុមគេទៅប្រគេនចង្ហាន់ឲ្យចេះសម្លឹងលិចសម្លឹងកើតសម្លឹងជើងសម្លឹងបងឲ្យចេះពិចារណាចិត្តគិមានាងហ្នឹងក៏ល្អឲ្យល្អម្លេះណោះហើយសក់គេអីក៏ស្អាតអីស្អាតម្លេះណោះអូយសំបីតាញឹមមកថ្មិញហ្នឹងក៏សស្មើអត់មានអដិបអដប់សោះហើយមិនយឹមដៃរបស់គេហ្នឹងក៏សឡូនហ្មងសក់គេហ្នឹងក៏ត្រឹមប្រះស្មាប្របេមាត់គេផាត់អាការ៉េមស
ơi sạn hay tpol cái nó nhâm mọc khôi tới lọ đó là nó cái thứ ọp rôm lô cái bệnh chẳng hả cầm ai lô khơi con cầm ông cái mập bạc kênh chẳng hạn nó chỉ là kết bạc tới vì trâu tô đó là nó sao mòn đó là bọc luôn nè cầm tha lấy đó là bạc bò đó sẽ trái xong bây tất kết hai bong bạc nà lươi sẽ trái cầm miên tô đây còn đào vì mình ngôn chẳng tới bàn chìa kết thơ nó thơ đầm bay ở lô nó kết kết bị cha na xong quê tọ slot hay sẽ trái nâng ấy cứ chỉ trái cá nó nhẹt nhòm cá chứ mà mình cá chẳng mình ở lô ở bong ở chì bò đấy mà nhòm cá nó nhẹt nhòm cá chứ rồi cá chẳng hai bàn kết thơ ở lô nó không vọt nó bị cha na ở lô kết ở lô bị cha na trẻ rẻ xong rạp luôn ấy bị cha na thầy dương chi nẹ bu không răng sát trên bị tè mau đầm bay cắt bắt đáy nâu rồi bỏ tầng nâng cắt bắt đáy nâu hiếp xa bay cả ai rì rì phết chi kỳ rìu viê một chi ở đâm một phết phết đỏ tâm nâng đầm bay ở dương hạt bút lột tâm luôn bỏ dương nâng ở bàn lọ ở xong chỉ sài bôn đây chỉ ti cổ rốc chỉ ti bô chi chỉ ti chi đạc la rồi bỏ bút bò để sát chẳng tết tàu khấm chẳng ai bàn chìa thma chìa thật xâm đây phải chạy nhiệt nhôm tha cu ở nắt bà xong đây nhiệt nhôm mày lột buộc khmênh mình xua tới nhiệt nhôm mà nắt lột sắp ngay nhiệt nhôm bà cao tàu vót bàn mình bà cao xong không băng thư cả thân là tiên bàn bạc mà mơn bì mơn là la mó bà hi anh chá vay à bà hi chá nó vỡ cao xong nâng á vay à chá nó tờ thơ à thmênh ghê đây bà cót chá cót chơ nó vỡ cao đó là o chá khơi cót vót kê kì thơ thơ bay buôn chón ảnh vay à cót chơ nó thơ cót thơ đây bánh vị khmiên lột nấu mà vót miên là bì o ngay nó nhiệt nhôm mẹn nhôm vì mẹn mình là o tế đường dương co sang vót còn tay công bà cao vót ôi bà cao xong phong nhiệt nhôm sọp ngay mà sao bà cao xong ấy hai tay ba là thơ thơ chẳng nhôm bà khơi lột khmiên buôn bà lột đau ở yên plơn plơn lột ở yên sà bay tích hàn bay ấy bà lại anh kia sao tích tui nhắn tăng đau dây đau lột à lột nâng chạy cho anh của bạn thưa con bà lột vọt na của tôi vọt na và bạn thưa anh cũng đó là lột khmiên như chăn hay bà lại anh kia thẹt khỉa bên nhà cót đó lột lưu sâu tàu na của dây đau anh của bạn nấu ấy tăng đoàn cái sắc ở đó mà sắc ở át miên lột bu thế là lâu nhẹ nhòm mưa lâu nóng phay phay pro át lột nâng à phải chung on ra xa xa nam trái xong ấy phải chung phay từ lương át lột nâng nhẹ nhòm bà xa lâu xa mai bia xa bai phò thầy khám anh kìa lâu chăm tòi mà buông bàn thế nhẹ nhòm nâu tài cho co thamá ọc bì cho co thamá để buông bì cho nam cao chiên bè chiên nâng máu bà ọc bì cho co nâng tới chọc vầy khám anh nhờ lâu bà ơi việc buông bàn thế nhẹ nhòm buông bàn trầm một ngày pi ngay bà mai bà không ơi tập buông bàn bay buồn khai cho tao đó là pê sắc mà bánh lơ đờm ai đó là ai tăng dễ tiết à màm tật sắc màu bà khám yên cầm nào đấy bà anh đang là khám yên cầm nào anh chay ôi côn cầm mông ấy màu ảm tật tiết ai nhiệt nhộm anh tật xây anh tật tập buông bàn mà khai pi khai nó để yên thò xây cát nhiệt nhộm tại yên tại dạ tha sốt mà đang tàng thoáng mọt vàng nâng bà buông bàn đọc mà phay và xa chiêng đọc và xa đôi thma mà phay và xa xam sắp và xa là ngày tốc bàn dù đang làm pi cốt nó đầm lay này đây là o bọc và xong chẳng nhật nhóm quật bò để sát không răng và cao xong phong không và cao tới vọt nó nói nhật nhóm cho bà chạy rương cảm thi bao dương này vậy chẳng nhật nhóm vô lát vì là biết thôi tổng tổng nâng kỳ tầm đàng ấy đôi chi sạch đau sạch bầu phleng nè đây là kỳ chọn sạch đau sạch bầu phleng cho bì nẹ đồng hai sọc một can một chú sọc nâng kỳ tầm đàng ở dương nạ nâu rốt nâng phì cha na đây phì cha na tam bất cảm thi ơn kỳ mẹn thư ơi nẹ sạp tê thư ơi dương nạ rốt nâng kết cảm thi tầng ơn nó kết thơ sầm rạp nẹ rồi nẹ sạp nâu pê đẹp nhau tiên sầm rạp lộn nẹ miên sá là nâng sầm rạp nẹ sạp phân cảm thi đẹp kết thơ đặc nôm dương thơ nhôm trà đặc nôm dương thơ nấy cứ cảm thi sầm rạp ao dương nẹ nâu rồi nó kết kết bị chà nè nôi chì sầm đau sầm bao pleang đại đại chọp nâng mà chú sọp màu côn nẹ buông một lơ ngay nâng cứ sầm rạp ao dương kết thà sai đại chong rung bì kà ba nẹ đồng hai màu can mà chú sọp nâng đầm nang phải dương cục niêm mốc tay nâng sạp đôi sọp nâng mà chú nâng chăng môn nâng cao du nâng chạp về nâng clay móc tay nâng slap đôi nẹp nòng sọp nòng mà chu nâng chân dương có ta slap kê có ta slap móc ta slap đôi kia chân là gì và nè nhiệt nhóm mẹn tên nó khla chứ khla chứ cây slap nâng miền nẹ khla bà đam côn mẹn tên nó khơi kì đằng hai sọp chân ọt ôi côn ta tầng hai tới khơi kì đà sà đông sà phleng nâng chè khla chứ màu với nhân ôi côn sở tật bay buồn vọt nó bà ta châu ruông bọn khó máu chứ mẹ khla khla chứ đọc bài khó máu miền hộp tiết nè nhóm mẹn nhóm lọc miền đấy khla chứ đọc bánh đăng tiết nè ai mình thầm khai bài khám ơi khai từ châu ruộng bon khám ơi khai tăng pi a cha khám ơi từ tiệt bờ miền con ca ai con ca mèn con ai kỳ lang tia lang ai nâng ở hiền do để cha khám ơi bậc cha khám ơi nhưng mà chui con ở tập tia với nòng áp mèn con tia dương kỳ ca miền ý miền a cha khám ơi cha cha ca chạy kia tiết này nhổ tập ngay miền chăng à
miền ở trà không máu xen đó ở trà ca xen đó cái chai cái nia đó bật cười ở trà ca máu cái đăng ở trà ca đó bật trà không máu mà trà ca cái ọt vô rồi mà men men vô sập ngay chẳng men ọt kèm đai vô ở trà không máu mà thưa ở trà ca đánh bị ấy thế ha tham ái chết thật kịch anh đang nhôm vô khó mau bình bàn sập phần là lâu ngày nâng tới thầu che thầu chùm ra hạt thịt nâng chào cho bởi nhôm che chai cho trà không máu cho trà ca chẳng phỏng chai lột phỏng lột không máu này lột ong này lột không máu chứ nào mà đâu mà lột vọt nâng lột không máu hay lột vọt nó lột ca bất miên chăng nè nhôm pe nhôm côn ca môn lột tơ sâu môn lột cà tàu cà nhôm thưa bon bị chạy buôn môn lột tơ lột môn tàu bon bị chạy buôn đo côn nhôm sập mà đai phục sập môn lột tơ khmau lột khmau tiệt trâu tằng ao hay chơi đường ấy khóc tà cha mùi nhiệt nhôm mạch bàn miên này cha khmau cha ca nâng mau bị tật hệ bao dương vô liềm trâu phân bờ bàn sập chân nhiệt nhôm vô là vô tham mang cô sợi xua sợi sóc nâng chìm đàn đối giật tham bị chẹp bị khang đau mau sợi cây sóc nâng sợi cây chìm đàn cao anh phải giỏi mạnh miên nơi lư nhà cha con mình men nơi lư phải xong nè ao dương sóc thế phải xong nơi giật tham ấy sầm rạp một tia sao nhiệt nhôm đấy sầm rạp quần vô bằng hạt bằng hai lâu nhiệt nhôm xoay như rốt sợi cây sóc tập luôn nhiệt nhôm còn tại bằng hai lâu ở nhiệt nhôm đau tập lâu nam mũi để lõ lâu nam mũi để trâu cầm ao nhiệt nhôm đau tập lâu khóc tại tròn sợi cây sóc nâng sợi cây chìm đàn miên ban công cao sóc ở đông rồng mình đi không sùng công công cua xa sóc lâu cai sợi bài lâu chặt bao dương cứ cao tranh những pì luôn dương chẳng à bờ luôn dương ắt che sần sầm sóc ắt ban sóc cái nhiệt nhom ắt miên là na ao dương sóc kẻ ông pì luôn dương đấy sập toàn toàn nhom đẹp xa chả bá toàn đấy vậy toàn đấy nó chẳng khom khom bằng cột kia nó nhiệt nhom hay mau về đã tham ác lại cái chạ sau xài sập này tì chiêng ha pro tầm mau đắp cái chạ sau ấy vọt vào tống nhiệt nhom hay bị chạ và thay một tì tiệt đấy nẹt chạ mê cố tàu vô pì cả lạ thì sạc tam bon tiền tam vọt vai và đầm tì tiệt cái lồng nghe bàn chuột kia ấy cha cha nó phải áp phong vừa cha vọt nó đầm cọt về để cọt chạm mì cầu nó không vọt ấy mà khơi pin bon mà đó mình chặt lên pin pin chặt lột tê sna ấy tê ao tập bon mà đó chặt đầm là về riệp rồi người bay nó hú sạt cầu sạt sạt xuân si một pin bà ban cầu sạt ấy riêng còn tích xuân si một pin ron rồi sạt tia ưng dây cái xong mà ấy còn chiến riêng còn tích này và lâu mình chặt bàn là bọt nó chặt đầm lắm lịch tầm tầm năm tay pin nhiều vọt nó nhiều nhom đăng cái tham mấy tê bọt nó bà mà lư sâu chăng tại chắp đâm là như là nhai bênh được vọt nó mần men chứ lại có rốt bồi chì tam bôn tam tiết nhận nhầm chưa đập bệt bôn phải chạy bôn cái bôn xây đó chạm mê khổ hôm nay lưu sâu chạm thò tê xin nam đây lưu sâu chạm phần biệt đấy chạm tập bắt chùm riêng chạm tập xây vì khó cao khó hồi lì mà không bị thi chụp liêng đôi bị thi ca bị thi lao tiếp tí ai nhôm chạm cho chùm riêng rùa nâng chìa cam bị thi để dân tâu sập bài phân cam thi bôn tiến nhận nhầm đôi bôn xọp chẳng nhận nhầm tập chạm chùm riêng chạy đâu bị áp trâu nhận nhầm chạm smau chạy chân tâu viếp rô hay smau nâng bật mình mấy kìm chạy sạp tiếp bắn dương chạm ở vì tâu tàm ca tàm vì lì phân smau nâng nẹ châu chạy sạp miên tật lột nâng ai châu chạy sạp smau đô sạp dư tâu bửu tâu bửu tâu lông lôi mà nè ai nâng chôn ca sọc tật phân ếch miên lột bì on lột hộ khỉa lột con sợ tâm án đó nè lột hộ khỉa nông cột lột lột mà on lột thà thì chạm smau trong đôi bửu bửu đó lo lục sạp ở smau thì sạp cái vọt nó nè hay đòi lột mà on thì thầm bà on cùng tập hay tập on ai sẽ cốt cái chạm ở đây là chăng lục thầm mà hướng cái chạm ở đang là chạm ở bà cái na sai thôi là cái na ở bàn sạp lục là chăng biết bửu tiết nó nè bà song bửu ở smau đang đúng không phân dương mà che sạp cái đó dương thử chạm ở vị tàu tập tam ca là ca na dương thử chạm ấy ca na dương thử chạm ấy còn mà đây nông vọt ấy nông vọt mấy là lâu nhiệt nhom lóc ở đúng không bôn châu chăn chôm bắn cả thân là tiên mà đong miền nẹt khác miền là cha pi cầm một chục nia tiệt nào toàn lâu nó chục nia toàn lâu nó ăn thấu nia đây à cha mà cầm ta lâu dược đặt thùng ba bỏ đặt thùng ba ăn miền mà đưa màu vọt đây à cha mà cầm thì ta đặt tê thùng ba bà ca na đặt thùng ba tao bị nón mà quay chục toàn tên quay cũng nát nia tao bị nón mà miền tây nhà hà toàn vọt nó là ấu chục nia toàn lâu à cha mà cầm cái đặt thùng ba bàn mà đưa màu hay chưa miền miền chẳng miền ăn nhôm cha che nia ta hướng năng ta hướng đặt sáu bay năng hay đó là đặt cương sáu bay đặt thùng ba đã ấy không ai nhà lâu với miền rom miền là chia sai đôi cha cha bị đau mày ná giật nhau mày mình chơi rom đầm bay sập bay à na rom mà lâu cái đạn sập bạch thau không chịu cái tấu vậy nhận nhau mày hay mình đâm chơi tàu rom sập bay à mất vàng năng nhận nhau còn là choan chương nè tích cặp nè ping vuông đang bay cái ba lô chiêm tao màu bạch tô lô tiết làm dài lá xẻ mai cái màu bạch tô lô của mà bảo công này con anh đặt thong bạc bảo công mà trai anh đặt thong bạc của con khi ông bay cái ba đây bạch tô lô bạch tô ở trà tiền nhau
lên tới chia tì cửa bộ chia khmer khmer bị lên sau khai đời xa thì dương chà chà nè đặc nòm nâng đặc nòm khmer nhau bị khôi tế bởi dương đặc nòm về bàn lõ khnông vọt khnông va mình trâu đặt là bay là băm tô đừng trây sợ bay cả ai rì rì tế bố chì cả lãnh cửa bộ chia ai lô cả lâu khmer khmer vắng á kì chạo rôm lệch rôm cát mà giúp tôi lưu ai nhỏ ta sang gom lộ hiên thoa gom chối màu pi màu muối nâu ta chạc cái đường lệch cái đường cát á ta dương nòm kia ta khnông cót nóng tròn cái bánh lọt nóng cót nóng mong lô khmer khmer mà lô chà chà ná bởi giá ná bởi giá lô rôm nè hay đó mơ vô vô tới nam sắc ở Hà Linh ca trên mau bị bắt sát sanh năng đời xa từ dây dây ta ta cha cha năng bắt nam kia mình ao trâu hay là năng cai ở biệt thự cai năng cai thử tới nay dễ bồ tê sanh năng tài máu tập tu miên phiền và đau ở chân là tham mau tê sanh cầm ao cai hết ập ban nằm lay bị do dây sẹo nhiệt nhóm mà nhiệt nhóm vô ban trâu được ở kia bị nhôm nhôm khăn là tham mau khăn không bắn tàu vô tập kết cần ta thoáng na để tham bị chạy tàu nó bị cua rồi mình cua bà na mình cua tới nhôm cầm nhôm mà bạn để bắt hay bờ vây để cua nhôm nhôm mà bạn để bắt cao chỉ bị giao cột kia nó nhìn nhôm xong anh mô tình đi còn ta bạn sập thọ tên sna nhom preng kang rana rich rie krai bon tae preng ong sang khap khlai tae mien atnai lâm xa năng cất trong ông vò bèng con na tại bóng hiền lại na ông chẳng bị rung vây mà lạnh chấm chẳng cho băng tạm đây ca prang bật men bật ong áo prang con prang kang rana sa veng sang sa da da pranat vet nye sach thong lope chất bà nhà chi vật rò bóng sắt bèn thô bịp đọt chẹt nhà rò mến cắp ca vậy cầm chặt càng lăng tấn hà vì nên bắt rò say rò sắt prot pe chat sa thung sa thung preang kon na ai la chap hai sọc sđai pật ao vat prang pot nhang sọt charat aoy chang anat cất mê ta miền chất a phây
nâng son đá ban lớn lên tôn sạt ni ni niên hai ấm nát nay sát thế yol prang thom mi pi rung nang khnyom som samatien ratanang trai ti peng rol thngai yang chbong chbang reang smai dai chivit kat pro kang chia kon chao preang lung ao san som anamotane បរិស័ទចូលរួមផ្សព្វផ្សាយប្រធរក្នុងឱកាសវេលានេះរួមមានយាយសុងប្រាំពាន់រៀលយាយកិនមួយម៉ឺនរៀលតាអងយាយស៊ីពីរពាន់រៀលយាយកិតពីរពាន់រៀលយាយទៀងបីពាន់រៀលយាយមួយពីរពាន់រៀលយាយឡាំងប្រាំពាន់រៀលយាយវ៉នពីរពាន់រៀលយាយវ៉ាក់យាយវ៉ានពីរពាន់រៀលធីសុខហេងបីពាន់រៀល តាគ្រក់កឹម2000រៀលយាយកាយ2000រៀលតាយេងយាយយី2000រៀលក្រាញ់គី2000រៀលសេងកឹង3000រៀលពុទ្ធបរិស័ទខាងលើរស់នៅភូមិព្រៃបាសឹងឃុំបាស្រែស្រុកអង្គរបរិខេត្តតាកែប្រសិនបើប្រកាសរណាគុណម្ចាស់ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ ពុំតាន់លឺព្រះនាមនឹងលឺឈ្មោះសូមរងចាំព្រះសន្តាប់និងស្ដាប់នៅវេលាស្អែកជាបន្តទៀតសូមថ្លែងអំណរព្រគុណនិងអរគុណសូមថ្លែងអំណរព្រគុណនិងអរគុណចំពោះការតាមដានព្រះសន្តាប់និងស្ដាប់នៅព្រះធម៌មគ្គវិសេសទេសនាដែលប្រទានដោយព្រះភិក្ខុផល្លកធរោផលភក្តីនៅពេលនេះសូមស្នេហត្រឹមប៉ុណ្ណេះសិនសូមពុទ្ធបរិស័ទរងចាំព្រះសន្តាប់ នឹងស្ដាប់នៅវេលាថ្ងៃស្អែកតាមពេលវេលានឹងម៉ោងដដែលប្រសិនបើពុទ្ធបរិស័ទចង់ចូលរួមឧបត្ថម្ភការផ្សាយព្រះធម៌នេះសូមទំនាក់ទំនងតាមរយៈទូរស័ព្ទលេខ 012-955-640 និង 06-960-370 ឬតាមរយៈអាសយដ្ឋានកុដិលេខ 30 វត្តបទុមវត្តីរាជធានីភ្នំពេញសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណ